Acu txeddmeḍ akka? Ma d-tekkreḍ, sferfec dinna. D tiqerɛatin, d tiqerɛatin, d tiqerɛatin, a Ḥmed Aberkan, ah. Amek tiqerɛatin-agi, keččini ma d-tekkreḍ d tiqerɛatin? Acu ara txedmeḍ, ih? Tiqerɛatin-agi. Tiqerɛatin, tiqerɛatin. Il faut savoir pardonner. Tiqerɛatin, tiqerɛatin. Aujourd'hui, on Azul. Kra n lecɣal akkenni n zik, n zik, n zik. Tura ruḥent, bien sûr. Si ara Rebbi t-ixeddmen, amek ad txedmeḍ lemḍella, amek ad txedmeḍ aṭbaq, amek ad txedmeḍ, ẓriɣ. Akkagi, akkagi kan, meḥsub. Amek ad txedmeḍ aṭas n leḥwayeǧ. Azul fell-awen, azul wid i ɣ-d-ittabaɛen, azul, azul, azul. Azul akk i warraw n leḥram, azul i warraw n Bexta, azul i les KDS, i les Kabichou, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Sagi les Kabichou kan umi ara nemmeslay. Mačči irgazen, mačči iqbayliyen iḥurriyen iṣeḥḥan. Ad tt-id-nebdu kan s yiwet n lḥaǧa. A les KDS, ay ikabičuten, ay arraw n leḥram, ay iqbayliyen inselmen, a ṭḥaḥna, a ccmayt. Init-iyi-d d acu trebḥem di 62 ar ass-agi. Ay iqbayliyen inselmen iṭḥanen ibaṭaren, ay arraw n leḥram, d acu trebḥem depuis 62 ar ass-agi? Ay iqbayliyen, ay ibaṭaren, a ccmayt, a rrxas, a wid yettrekkiɛen zdat sidi-s. Anɛam sidi. Anɛam sidi. D acu trebḥeḍ i nɛam sidi? D acu trebḥeḍ i sidi ccix? D acu trebḥeḍ i sidi aǧadarmi? D acu trebḥeḍ i sidi-k apulis? D acu trebḥeḍ i sidi-k lprocureur, i sidi-k ljuj, imi teznuzuḍ atmaten-ik? D acu trebḥeḍ ay aqbayli aṭḥan, ay abaṭar, a mmi-s n leḥram? D acu trebḥeḍ ay aḥraymi? D acu trebḥeḍ a win ittun yemma-s, a win ittun laṣel-is, a win ittun baba-s? D acu trebḥeḍ a mmi-s n leḥram, a win iḍeggren amezruy-is, a win iḍeggren laṣel-is, a win ittun imawlan-is, a win ur neẓri ara ansi d-yekka, a win irekḍen iɣallen-is, a win irekḍen isem-is? D acu trebḥeḍ ay aqbayli? D acu trebḥeḍ ay aqbayli? D acu trebḥeḍ ay aqbayli? Annaɣ ma d keččini i ixeddmen tigi, i yebɣan akk annect-agi. Ay aqbayli, anda akka telliḍ? Anda akka teffreḍ? A keččini tbaneḍ i wihenna, i tihenna, iznuzun atmaten-is. Teẓriḍ d acu yeḍran yid-k di 62 ar ass-agi? Ẓriɣ d acu yeḍran yid-k? Axxam-ik yexla. Lehna ur tt-tufiḍ ara. A tagmat teɣba. Laṣel-ik yenfa. Tameslayt-ik ur d-tban ara. Iles-ik yettwagzem tura. Ay aqbayli. Ay aqbayli, ay aḥraymi. Ay abaṭar lɛali. A tcebḥeḍ, a tmelḥeḍ i sidi-k. Anɛam sidi. Anɛam sidi, acḥal yelha. Anɛam sidi, acḥal yecbeḥ. Anɛam sidi, a keččini. A tewwḍeḍ armi d anda ara naweḍ. A tewwḍeḍ anda yiwen ur k-id-ittqerriɛ, yiwen ur k-id-ittali, yiwen ur k-id-ittwali. Anɛam sidi, ay aqbayli. Ay aqbayli, ay abaṭar, a mmi-s n leḥram, a ccmata, ay akadis. Ẓriɣ d acu yeḍran yid-k di 62 ar ass-agi. Acḥal yemmuten d itri, nɣan-t d aqbayli. Ay aqbayli, a mmi-s n leḥram, a ccmata, teẓriḍ-tent tigi neɣ ala? Ay aqbayli, mmekti-d, mmekti-d zik-nni. Anwa? Anwa i k-id-yesbedden d argaz d aqbayli? Anwa i k-iselsen aserwal d aqbayli? Anwa i k-id-yerran d aqbayli d aqbayli? I wass-agi, ay aṭeḥḥan, a mmi-s n leḥram, a yir zerriɛa, a ccmata, d acu i k-d-yewwi waɛrab aḥraymi? D acu i k-d-tewwi tneslemt-agi? I 62 ar ass-agi. I 62 ar ass-agi, tella yiwet n lḥaǧa. Leǧwameɛ llan un peu partout, irkelli. Leǧwameɛ anda truḥeḍ ad ten-tafeḍ. I wacu-ten? I 80-nni? D acu i xedmen leǧwameɛ-agi? I 80-nni? D acu i xedmen waɛraben-agi? I 80-nni? D acu i xedmen yinselmen-agi? Ḥaca ayen n diri, ay aqbayli. Telḥiḍ, tɛetbeḍ, tuzzleḍ, tettewteḍ, tɛebbaḍ. Ay aqbayli, ur teɛyiḍ ara deg uɛebbi? A mmi-s n leḥram, ay akadis. Tettuḍ-tent akk tigi? D acu yeḍran yid-k? D acu i xedmen iǧadarmiyen? Ad ttalin yemma-k ay aqbayli, ad ttalin weltma-k ay aqbayli. Rnu-yas! D acu i k-d-wwin leǧwameɛ-agi? D acu i k-d-wwin leǧwameɛ-agi? Illa wass i k-duwan, ma thelkeḍ? Ma ur tezwiǧeḍ ara s lǧameɛ ad tzewǧeḍ? Anwa izewǧen s lǧameɛ? Anwa d-yesɛan dderya s lǧameɛ? À part s ukellex, bien sûr. Neẓra d acu txeddmem. Anwa irebḥen s lǧameɛ? Anwa yethennan s lǧameɛ? Ad tebniḍ une villa, monsieur, hein? Tesɛiḍ iṣurdiyen, hein? Aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ah, très bien. Lameɛna la villa-nni tebniḍ akkenni, ah? Ay, tettban-d am lḥebs. Iwacu les barreaux-nni? A weddi, bilad lmuslimin lmuminin. Ah bon? Walakin lǧameɛ. Eh, ttruḥuɣ, ih. I d acu i ddellaɛen i d-tewwiḍ, anda teǧǧiḍ? Awah, rrifi. Ayɣer? Mulac ay takren. Ah oui, yerna i lǧameɛ i kakren tadellaɛt. A Ḥmed Aberkan. Awal-ak si vélo. Ah, si vélo, eh. Tkecmeḍ ɣer lǧameɛ si vélo, yerna ur t-ukiren ara. Awa, wwiɣ-t yid-i ar daxel. Aw! Awa, akk ad twaliḍ. Ay umayna uɣeɣ-d isebbaḍen d ijdiden. Akren-iyi-ten. Anda? Ah, di lǧameɛ. Ad kecmeɣ, ffɣeɣ-d, ukren-iyi isebbaḍen. Yaxi d lislam wagi? Ay aqbayli, a mmi-s n leḥram, ay aḥraymi. Lhant tigi? Ay abaṭar, ay aṭeḥḥan. A ccmata. Ad takiḍ neɣ ala? Allah, lukan ad twaliḍ ihi Belɛid n At Ɛmer, ar d les claquettes tijdidin ukren-as-tent. Ussan-agi yettawi-d akaḍna, yetteqqen-itent mi ara yekcem ar lǧameɛ ad yeẓẓal, axaṭer ḥafi. I umbeɛd, imi ukren-as-ten, amek ad d-iruḥ s axxam, ad as-d-yefk ccix les claquettes, yiwet d tazeggaɣt, yiwet d tawraɣt, yiwet d taberkant, yiwet d taqaḥwit, yerna umsent d iẓẓan. Eh, ya ddin Ṛebbi. Ay aqbayli, Lhant-ak tigi? Ini-yi-d. Aya, la Kabylie akk terɣa. Anwa akka tt-yesserɣen? D kečč ay aqbayli? Ala, d le MAK. Ah bon? Le MAK i tt-yesserɣen? Ah, telha tagi. I le MAK-agi, walaɣ-t di Fransa i yella, amek i k-id-iruḥ akka? Ur yesɛi ara kra les avions pour l'instant. Ur yesɛi ara kra les moyens amek akka yesserɣ. Ay aqbayli, ay ineslem, ad tettixreḍ i wannect-agi neɣ ala? Tumneḍ s wannect-agi? Ay aqbayli aṭeḥḥan, abaṭar, a ccmata, a rrxis. Dɣa d ṣṣeḥ-ik le MAK ad yesserɣ la Kabylie? Anwa k-yesserɣen? A d inselmen. Anwa k-yekksen ddunit-ik? D inselmen. Tzewǧeḍ? Mazal. Acḥal i leɛmer-ik? 56 sna. Ay a baba. I weltma-k tezweǧ? Ur tezwiǧ ara. Acḥal i leɛmer-is? 44 sna. Donc adieu dderya. C'est bon. Dayen. Ah, oui, ad ttraǧu kan lmut tura melmi ara temmet. S wacu? Ay aqbayli, d kečč i d aṭeḥḥan, kečč i d mmi-s n lḥaram. Inɛel ddin n Ṛebbi-inek. Teẓriḍ? Tirin-d fell-aneɣ s rrṣaṣ. Nɣan-aɣ 129 n warrac imecṭuḥen. Ah bon? Anwa ten-yenɣan? A d inselmen. A d inselmen. A d iqbayliyen iṭeḥḥanen, ibaṭaren i yefkan afus, i iɛemden. Ḥeqq Ṛebbi ar d ṣṣeḥ. A diɣent, asmi k-sserɣen, llan wid yerɣan neɣ ala? Ay acḥal yerɣan, d agrud, qeccuc meccuc yerɣa. Même imɣaren, timɣarin. I lmal, yerɣa. I tzemrin, rɣant. I tneqlin, rɣant. I leḥcic, i uzegḍuf, i uɣeddu, kulci yerɣa. Acu d-yeǧǧan ihi? Ǧǧan-d akal, ǧǧan-d iɣed. I wass-agi, ay aqbayli, mazal ad takiḍ neɣ ur tettakiḍ ara? Ur ttakiɣ ara. Ayen? Acḥal n warraw-ik i wwin ar lḥebs? Ah, widak les makistes. Amek d les makistes? Widak ttnaɣen fell-ak ad tesɛuḍ la liberté, ay aṭeḥḥan, a mmi-s n leḥram, ay akadiyas, a ccmata, ay ineslem aṭeḥḥan, ittabaɛen tineslemt, ulac d acu i k-d-wwi. Acḥal n warraw-ik i wwin ar lḥebs? A wwin-ten akk ar lḥebs, a wer d-uɣalen. Ah bon? Ah bon, a wer d-uɣalen? A yiwen rrxis. I keččini tura, tufiḍ iman-ik. Mi ak-ttkakidem wannect-a, ula d keččini, akken txedmeḍ, ad tenṭerreḍ. Ad d-iḍru yid-k kter n wannect-agi. Ay aqbayli, ay aṭeḥḥan, a mmi-s n leḥram, ay ineslem, axettun ɛeddi n Ṛebbi-inek. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.